Mheshimiwa, ũkũmantha kĩveti. Ndĩsĩ ndũmũtavye ũkweli kana tũikamũtavye. Emantha kĩveti. Emantha kĩveti. Mũka wa ũtwaa. Emantha mũndũ mũka wa ũtwaa atw'ĩke kĩveti kyake. Aya. Peter Salasia wa Mumias East. Na nũnenganĩte qualities. Okay. Very young girl. Very young one. Focused girl. Thank you. Supportive girl. Presentable. Na aile ĩtha atonya ũneena na andũ kũũya mashinani. Okay. Wĩthĩe aithi kwĩtya kula methi ĩmwe. Okay. Mathi nake. Ĩĩ. Ena quality ingĩ? Okay. Ndwĩsĩ yu, ũtanamba ũtwaana. Na mwana ũyũ nĩweeka nesa. Amba aweta. Ana atanatwaana. So, I need counseling ilĩ. Itatũ. Itatũ. Kwĩanana na Christianity. Ata, we nĩwongelewe mwe, nũndũ mũndũ ekawa meina courtship, na after courtship matwaana. Matwaana. Lakini yo ene ĩngĩ, before onona, before he get that courtship, atanesa ona, atanesa ona, nũkũ need counseling. Still. Nengĩ ndatangaza. Mũndũ wonthe watangaza ũndũ, nĩwendaa kũow'a. Ĩĩ. Na kasyoka ĩngĩ ke mindo isu nũndũ qualities. Qualities. It's very important, eh? Qualities nĩ a prayerful woman. Aya. Prayerful. Is it? Okay. A very young girl, focused girl, supportive girl, presentable, and must be able to speak to the people in the countryside. Hey. Wambe, Salasia. Peter, na nĩ MP, by the way. MP wa Mumias East. Tũla nakwĩa wasya, ona ndaĩ nyũmba akiwe nyũmba nĩ ene nthĩ mama, ala manaisye mũkũnĩa kula. Oh, nĩ wosu. Nũma ũla ũnasa kũu ate kĩndũ. Ĩĩ. Amba akiwa nyũmba. Ĩĩ. Na yu enda manthiwe kĩveti. Aiye, na wakũmantha, yĩ kũweta qualities sya kĩveti kĩla ũkwenda. Kĩyumĩlye. Ũũ nũkwana. Aya nũkwenda. Kwenda ata? Ila sikwĩyumĩlya. Tondũ takwa yu nĩ na 10. Wĩna 10 enyo? Nĩ nake 10 ala ndonĩsĩ me vandũ ndonya ũmũtwaĩa. Akeka nawe kana waisye nũkwenda mbulũka. Wĩna qualities isu? Lakini yu vala wavĩtya. They mena quality isu. But better quality ĩmwe. Ewa. Kathi ũtalĩte. Prayerful, very young, focused, supportive, presentable. Ona ndũkathi naku kũasa. Supportive, prayerful. Young. Petanga young. Ĩ mũndũ young wĩna quality isu. Eh? Ĩ mũndũ young wĩna quality isu. Young, nĩ young yĩva? Young nĩ ta katanu. Katanu nĩ prayerful. Supportive. Anka young fu. Sijui sifu. Nasyoka mũtwe ũwe mantha chief campaign no. Ũrawa jinani akĩte kula. No ũla young ũkwamba kũvoye, amina kũvoya syoka. Evulany'a syĩndũ nĩkĩ? Ethĩwa enda mũndũ ũthi ũmwĩtĩsya kula ndavetange prayer. Prayerful. Ũko mũndũ akwĩtya kula yu nĩ. Kote thane, asyete ngelekany'o ya president. President ĩva? President Ruto. Ruto wa mũka, mũka kote mũvoyi. Ĩĩ, na kwa mwĩtya wa kula. Ndwaiwe nĩwavoyie kĩw'ũ kĩ mũnyũ kyaeka kwĩka mũnyũ. Kyaũ? Kĩw'ũ. Ndwaiwe story isu? Kyanyuwe nũ? Kyanyuwe nũ? Ndwaiwe story isu ya sawa. Ya president. Na mũnyũ kwa woneka. Aya, nĩkĩ ala Kĩathelile mũnyũ manywa mewekete na mũnyũ. Athũkũmi. Athũkũmi meva? Make. We wĩ mũthũkũmi no we mesu. Eh? Mũthũkũmi ũkeka ũkewa kĩw'ũ kĩu ũkundaa wĩ baba. Na nũnamanthaa kula, by the way, ti aĩti wa kula. Ndanamantha. Ndanamantha na kwĩsĩla kĩla kĩkundi kyake ndĩsĩ kĩtwa no nĩ Joy Women kana kĩtwa necho. Na Joy Women wĩw'a wayasya ata andaya nake. Ũũ nĩ Bwana asifiwe. Mbanyai na kw'oko ũu, nĩenda mwĩtĩa mweme wa mũkethye. Na nowe mũtongoi wenyu, na nowe mũkĩtosa kwa. Ũkelecho ĩ, ndanekaa campaign. Aye. Lakini Kawira Mwangaza na mũũme. Gavana wa Meru. Kawira Mwangaza na mũũme va? Mũũme wake. Wĩva? Mũũme wake kwani etawa ũ? Sya Kawira. Sya Kawira ngũnenge au maingĩ. Nĩkenda mbona no amũnyuvie vandũ kwanza katika ĩĩ naweta ministries ye. Mũũme wake ndetawa ti mwanamuziki. Murega Baisho. Murega Baisho. Na mũka nĩnamũnyuvie ta Meru Youth Service, patron wa Meru Youth Service na still ta Hustlers ambassador. Mwana ũsu e syana itatũ. Oh. Ũsu. Syĩ na mũka wa Chuka. Lakini ndekana ka Kawira. Manosanie ũme aima. Aikĩti mũũme. Haijalishi. Nekĩtiwe lakini kwa young, kwa maneosana me young, uko etha na yina, Murega Baisho. Ena nguma kũte Kawira. Nake Kawira nake e mwanasiasa. Makwatana na kĩsese kya TV na mambĩĩa wĩa. Yu ti mũndũ ta ũyũ kũma. Lakini ũyũ, etha nũkwenda nae serious, avetange vaa young. Nĩmũthandĩkĩsye mĩng'andavu. Na mũthandĩkĩsye mĩng'andavu. Kowĩna mbele vandũ. Eh? Kowĩna mbele vandũ. Ndĩ na mastoko maingĩ mũno. Ona prayerful no sawa. Kwĩtha andũ aa ma siasa no mesĩ ũvoya. Sio wewie ngilo ivoya. Mwei no itũvetangĩa Ruto ala mũthũku. Nendizi nĩkawaisye, mwaye matwae mathi pyũ. Mathi hegi. Ayue, kwou no avoye, na ithi amanthe kula, lakini amanthe ko baba yangi, aiye. Na baba kĩveti kĩkwĩnivya, aiye. Ĩĩ. Mwana wa nde kĩveti. Nĩndĩ ũkũmantha kya mbee. Nĩndĩ ũkũmantha kĩveti. No ĩvĩsĩ na tita ve vandũ naĩ anathũkũma wĩa ĩ. Aiye ti ĩvĩsĩ naku. Mũndũ mũkũũ. Nĩ ĩvĩsĩ. Nĩ nzwĩ ĩno, akwĩ akalĩtwe kũkwa no thĩna, akwĩ thĩna ĩ mũthũku. Nĩ thĩna. Ĩĩ, ũndũ ũvya ũno amanthe. Akwĩ nĩ mheshimiwa ũyu. Ĩĩ, na nĩ mheshimiwa. Etha vya wĩ mheshimiwa. Kewi. Ambe atake time, eh? Ambe akwatange tũvesa. Aye nesa, andress nesa. Ambe comfort, ambe aekane na speed. Oyu te athandĩkĩwa na akaingĩ mũno vau. Eka ũkona athũkĩte sula amĩthũkĩse. Nawe wanga, aithi kuhamisha yo na silingi 500 mũvuko. Suti. Sio ala mavĩthaw'a. Ati tondũ we kavenda 500 anũnosie kĩvĩla. MCA wa Mĩrũ atialile na viviti itano. Why are you lying me? You people, you are liar. Mnaniita harambee. Nakuja kuchanga, mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa for what? Mũndũ wa 89 ũyĩ na myaka yana? Ai, mũkũũ. 33. 33, very young. 33, very young. Na tene myaka ĩtatũ ya ũyuthi. Mwaka ũrĩ katwasi yambe ũmantha. Ũsu ũngĩ evangavange, evangavange. Ĩngĩ akwate mũka, wĩsĩ va, yamba ĩkĩoma practice naka. Ĩkwa mũndũ mũka. But Father, in the name of the, andĩkĩte a practice, a practice. Bless my family. Kwanza kuku kwa Western. Bariki mume wangu. Na ubariki watoto, bariki kampeni zake Jehova. Bariki yeye aendapo na arudipo. Bariki akiwa bungeni. Bariki akiwa kazini. Bariki sura yake Jehova. Bariki mkono yake na mdomo Jehova wa nyonyi. Katika jina la Baba na jina la Roho Mtakatifu, la Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba heko. Amen. Dear wife. Ici nĩ ng'anda nĩrumio ũguo mapambu-inĩ. Saba kombe ũguo. Saba kombe ũguo, wewe kũndũ kwĩna wĩa. Naketano ayo kuma nake ũseume. Kunde yake wanga vucio. Aivaluka nake wavaluka. Abga, nake naendie. Yeah.